Nationale Buitenspeeldag in Hardegarijp. Wat kinne je hjir allegear dwaan op sa'n buitenspeelmiddag? Heel veel spelen en zo. En kinst ris wat foarbylden nimme? Op in springkussen en op zo'n gladde glijbaan. En verder weet ik niet zo goed. Buikschuiven, estafette, bellen geblazen met touwen en klimmen. En wat heb jij allemaal al gedaan? Klimmen met de bellen en bij het springkussen. En spelen jullie normaal gesproken ook wel buiten? Ja. En spelen jullie meer buiten of binnen? Buiten. En wat doe je normaal? Want dan heb je niet zulke mooie springkussens, denk ik. Dan ga ik op de ripstick. Op de wat? Ripstick. Wat is dat? Dat is een bord waar je met je voeten op moet bewegen en dan gaat hij vooruit. Bist ook gewoon waar ik wel vaak boeten om het bord zien? Ja, jawel. En wat doe je dan? Want dan heb je net van die grote springkussens. Nee. Nou, dan speel ik meestal een beetje toneel of wat anders. Toneel? Dan ben je een acteur. Ja, maar niet in het echt. Moet je niet zingen? Ik weet even niet meer hoe dat ding heet. Apache, ja. Of nee, dit is een Chinook. Oh, een Dit is een Chinook. Chinook. Hij weet het wel. Dit is een Chinook. Een Chinook? Die kan, deze kan een tank optillen. Oh? Een hele tank. Zo zwaar is het. Wat een ding, niet? Mooi, hè? Ja. Ja, Wat vond je ervan? Prachtig. Nou, ik ga altijd wel eens in een vliegtuig, maar ik durfde er nooit in. Maar die stilstaat wel vanzelf. Ja, dit had ik niet gedacht hoor. Dat ik nou eens in een vliegtuig even zitten zou. Deze gaat gewoon de lucht in. Ja, nou niet, maar met mensen. En zit er dan er ook zoveel in? Ja, nou, dat kun je aardig wat in, geloof ik. Oh, en stuurt hij ook, of niet? Nou, dat moet de piloot maar doen. Oh. Wat in drokte hjir, hè? Ja, ik sei wat in folk, net? Hoe grys. Nou, dat fyn ik wol moai. Dat se der belangstelling foar ha, fyn ik. Want ik ha altyd yn Ljouwert wenne, wenne en uh, ja, hjir is altyd wol. Mar je sjogge se net sa moai tichtby no. Hè? Ja, ik fûn dit uh, werklik wier op myn leeftiid ben ik hiel bliid dat ik it noch in kear sjoen ha. En deryn west ha. Want hiene jo hjir alris earder west op de basis? Nee, sa net. Net sa sear. Wol der foar lâns, mar net noait der troch de lju, by de lju lâns net. En ha se it allegear wat goed regele mei de begeleiding derby? Ja, dat fyn ik geweldich, ja. Ja, geweldich, ja. Ja, ik fyn it kin net better. Ik bin hiel bliid dat ik dit noch op myn leeftiid meimakke ha.